Teman-teman, saya berada di sampingnya pohon jambu monyet ini, namanya jambu mente. Tahukah Anda teman-teman bahwa jambu monyet ini kalau diperas airnya dari buahnya itu bisa untuk menghilangkan sakit batuk itu. Kalau saya yang belum pernah mencoba silahkan dicoba ya. Jadi airnya jambu monyet itu nanti bisa diperas dan diminum, itu bisa menyembuhkan batuk itu. Itu teman-teman ya. Jadi jambu monyet yang ini tuh, yang daging buahnya ini bukan yang monyetnya ya. Ini kalau diunduh kemudian diperas airnya dan diminum, itu bisa untuk menyembuhkan batuk ini. Itu testimoni dari saya. Kalau berani mencoba